ore mo ore lengola le jure go phagamela letšatši la bofelo gore motho a dula phagamile gore letšatši la bofelo le ntsi letšatši la bofelo le ntsi nako eo ya bofelo ko gore ge morena Jesu a theoga ka taraneke la gago ba khwile go pele ga rena ba mo gatlhanka sebaka sa legodimo rena re tlo latela ka morago ra rola mebeleng ke ka baka lewe ba be le bolela gore ditopo tša ba bantši di tlo bolokwa ke mpa tša dinong tša manong ka gore ga re thome re no lahla melo moya wa re toga go gatlhantša morena Jesu mara nama yona e šetse mo molaleng ga e ne mmoloki ka nako eo ke hlaka-hlaka magašong ka letšatši la bofelo letšatši la bofelo go tlobe motho a sa tshwanela gore a medita ga ka o kae nyanyane a tla kae a re lebala eng ga gone nto o ka e lebalago o feletše bjale o santse o tšea tšeo tle go felela ka tsone tšeo tle go felela ka tsone ke bodumedi ba gago o ka se bo lebala bodumedi ba gago o ka se bo lebala mara ga o sa dumela o tlile go kgwetša le gore o kgakalegong ge re rutosetswa mmusong wa mogodimo wena o tlile go šetse mo mollong oo o tlo šala fao wa palelwa ko go rutogela kwa kare mo mokgetho a sa o dumela a re dumeleng go modimo magašong re mo fe maphelo a rena gore re a fitise pele ga modimo ke a tseba gore ba bantši ga se ra ba ra tšo re gola re le ka mo amen a se ra bete ra tšo re gola ke re ge motho a sa tšo fitlha ka mo o jwale ka ge maikela a sa gola o nyaka lebese magašong o nyaka gore re mo fepelela ka dipolelo tše tša efangeli gore a ba tla a kwešiše gore re nyaka eng ore mošimane mo gape maloba o nyadiša dibeko go botša ka yena ore nna ke thuša batho ba bantši ke ne mathasana ke rone mathasana ga o ne matrone wa ko gore batho ba ba fapana ore ke thuša mathasana ka a dirakere ba boa gago se ba morena Jesu bjale o tsebe gore o tlo ya helele gore gape nna ke kgone kopana le mokebe ka dikare ke re tswa mo dilong tša bofutong go ka tepona o kgone kopana le mokebe o tse gore wene ga o ne morena Jesu go ka tepona o kopana le mokebe a o seno wa morena Jesu wa sebata seo se lwantšha go morena Jesu seo se phulago dikereke nakong ya galebele se didiela batho dikereke tše dintšhinyana tše dintšintši tsona jana tšeo tša mathasana dilo tše ka moka ga tsona di timetša batho gore ba seke ba bona phologo ya modimo tane letšatši le e tla magašong la mafelelo re tlo sepele mara re tlo sepela re swereng na a re tlo sepela re boditše bana ba rena tša bodumedi bo jo re bo bolelago amen a kere maro ke bonela ke ape ke fele ke ditša melita le lolo ka gore ke bona bankwago wa bona šiba ke bona bankoleng wa bona ke ba bankwago jale nka ya le bo maikele ba sa nkwego ga ba nkwe mara ba nkoša bohloko kare nkenkebe ba kgolega ba nkwa bana ba bantši ba batswadi ba bona ka mo malapeng mara wene o no ba mmoledi ka kwa kerekeng mara bana ba gago ga ba goko ba thiba le ditsebe kale o tshwanetse gore a ba ya go kwa mogala a ba reetlama mara ba ba kotlela ka mo o dula fase a sa tla so o kare bana besole ore Paulo se moapostolo gore bana beso ke be ke duma gore e be badumedi ka monka ipane go gafele nna lefung ke le noši go na le gore go gafelwe nna ke noši bophelong jo botse bana besole ba bantšhi ka mokgo ba gafelwa lefung o ba kwela bohloko mo ebile go ethela gore le nna nkeng ka bakgwela mara ga go kgone gore a bakgwele ke morena Jesu a bakgwetšego magašong ke lebogile swetela ke lebogile ke a tse gore ba ba manyetse ke dile ka magašong gore le ka tsena bošego ka moka le mosegare amen